Malawi Today. The DC President wa anthu osauka woyamba kuno ku Malawi, amene ndimangolankhula osayang'ana nkhope, ndipo sindiyang'ana chipani, sindiyang'ana mtundu. Ine anga ndi Amalawi kuchokera ku Msanje pakana ku Chitipa, komanso Amalawi omwe ena ali maiko akunja, ndi amene ndimawalankhulira. Anthu amene amakhala ndi mawu koma amalephera kuti akafikepo kumeneko kumene kuli anthuko. Mu president wawo ndine amene ndimalankhula, munthu wopanda mantha, ndipo sindimanyengerera wina aliyense. Ndikudziwa kuti audio ya lero iyi enanso a inu zikunyasani, koma olo zitakunyasani motani, ine ndimayima pa chilungamo ndipo sindimanyengerera wina aliyense, sindimaopa wina aliyense. M'Malawi munomo muli uchisiru kwambiri umene ukuchitika, kumatenga anthu ngati ndi zisiru, ngati anthu ndi opusa. Ndiye president wawoyo akaona zangati zimenezo amangolankhulapo. Moti lero ndilankhula koopsa, lero ndilankhula nkhani zikuluzikulu. Ompweteka zimupweteke nkhanizo, okondwera akondwere nazo, koma ili ndi dziko la democracy. Tikuyenera kuti tizikhalamo aliyense mwamtendere, mosaopsezana, kumakhala mwamtendere mu dziko lako. Aliyense azimva kukoma kuti ali ndi Malawi, ali mu dziko lake, osamakhala kuti ena ake azioneka ngati ndi Amalawi kwambiri, ena osi Amalawi kwambiri mu dziko lake lomweli. Nkhani zikuluzikulu zimene tili nazo lero ndi zofuna tichite expose mchitidwe umene uli pa International Airport Kamuzu ya Lilongwe, komanso nkhani ina yokhuzana ndi pempho limene likupita ku Malawi Electoral Commission, makamaka mchitidwe wozunza anthu umene kuchokera nthawi ya registration pakana kuzafika verification, pakana anthu ndikupambita ku training, pakana anthu ndikukavota. Anthu ambiri akuzunzidwa kwambiri ndi bungwe limeneli la MEC, ndipo ine ndiyayimirira Amalawi amenewo, komanso ndiyalirira alimi, makamaka awa amene amalima fodya muno m'Malawi. Uwu ndi uthenga ukuluukulu umene ndakhala nawo lero, umene ndabwera nawo lero, kuti Amalawi adziwe zimene zikuchitika uko ku dziko lawo, komanso Amalawi ndi ayimirire makamaka kwa akuluakulu amene amalitenga dziko lingati mwinanso ndi lawo. Koma mwina tisanafike kumeneko, nangofuna ndikupempheni inu a MCP. Lero ndipempha zipani ziwiri, MCP komanso chipani cha DPP. Koma mwina tisanafike kumeneko, ndiyambe ndi inu a MCP kunena kuti zisankho ndi zija zinachitika zija, ndipo mukungoyenera muvomere kuti inuyo anthu inu munalephera. Ndipo anthu inuyo mukamakonza ziwembu zanu kusafuna kuvomereza, enanu ndiye kuti mukungofuna kuputapo treason, chifukwa kukumamveka manong'onong'o ambiri. Ngakhale inde mukumamenyana mma State House mu, kumaba zinthu kuma State House, kumachita loot, ziwani kuti pamene popo mukuputapo milandu. Munayenera muvomereze kuti inuyo mwalephera, ndipo mupite ku drawing board, mukaone ngati mungabweresenso mfundo zina zimene Amalawi angakondwere nazo kuti adzakusankheni. Koma mmene ndikuonera ine, inu a MCP, ngati simuvomereza kuti munalephera, ambiri ya inu musazalire kuti mukamayamba kumangidwa nkumanena kuti ndi witch hunting. Inu munalephera. Munthu wanzeru akalephera sukulu kapena mkalasi kapena akalephera mayeso, amapita ndikukafufuza fufuza zifukwa zimene zampangisa kuti alephere mayeso, zimene zampangisa kuti asachite bwino. Iniyo iyi inali nthawi yonena kuti muyitanizane nonse a MCP, mukhale pansi, muone kuti kodi ndalama zimene taziononga zija, ma billions aja mwaononga aja, kodi amene ajawo anthu sanakusankheni chifukwa chani? Chifukwa tungati kuli chipani chimene chapanga kampeni 421 whistle stops za president, komanso misonkhano yosiyanasiyana, ndikuonongako kumene koko ma billions. Ena ndalama zimene zawonongedwa kumene koko munatenga mboma momu. Ndi apa mukulephera kuti ngakhale inu a NEEF mwalipire anthu anu ma salaries, chifukwa ngati kulitu bungwe limene labaso kwambiri kuno ku Malawi, limene lawononga ndalama za taxpayers money, ndi bungwe la NEEF. Ndipo inu, ndikupempheni inu aboma kunena kuti mupange machawi, mupange audit bungwe limene la NEEF, ndipo muamange kwa anthu kumene kuku. Komanso mupange machawi inu aboma, mupite mma state residences mu, kaya kuSanjika, kuChikokobe, kuMzuzu, kuLilongwe, mukaone kumeneko, muteteze, chifukwa ndiye kwamba kubedwa. Zinthu zikubedwa mma state house mu. Ena kumangosegula mazi, kumasiya mazi m'matoileti, mabafa, ati kupsya mtima kuti ati alephera. Izizi zikuchitika ndithu chifukwa cha umoyo ozitenga kuti inuyo ndinu anthu opambana, mukaona ngati simulephera. Koma ndiye mwanyatu, chifukwa pakali panotu ndiye munawonongatu makobiri. Munaguliratu njinga, njinga zambirimbiri 2000, zokuti ati president anu akamapita kolumbirisidwa, ati njingazo ati zizayende pa mdipiti. Komatu ndiye kunali kugulatu matraki, matraki azansalu, kugula matraki ama T-shirt, kugula matraki amabaleta, zipewa, makalapeti mkati ochokera ku South Africa, mabillions, mabillions. Simmamuzi wa Mmalawi, ndiye Mmalawi mamuzi wa sopano. Sopano izi mukupanga za ziwembuzi, zokuti ati khamukonze ziwembu kubweresa anthu ena ochokera kunja, ati azampweteke Peter Mutharika, imene timayitcha kuti ali nyodo. Zakuvutani kwambiri. Inu ndinu zisiru kwambiri a MCP, anthu okupha inu. Mukaona ngati Amalawi ndi anthu osewera nawo. Amalawi akakwiya kamozi ndi kamozi basi. So muchivomereze padakali panopa. Ngati simuvomereza kuti inuyo siku limene lijalo munang'ambidwa, munatibulidwa ndi tsunami, ngati simuvomereza zimene, muyamba kuziombera, muyamba kumazimangirira. Koma muchivomereze kuti inuyo zisankho zijazo zinakuvutani, ndipo munapanga zinthu za uchisiru, ndipo Amalawi sanakufuneni. Ndipo ngati kuli chipani chimene chaba ndalama koopsa muno Malawi, ndi cha MCP. Atsogoleri ena ayamba kuthawa. Ndizi ndi zizindikiro zonena kuti Amalawi anakwiya nanu kwambiri. Ziko limene kunalibeko mafuta, lero anthu ayamba kuthira mafuta. Ziko limene anthu amalephera kuti akagule chimanga, lero chimanga chayamba kusika. Ndipo tuchimangatu chasikatu, anthu ayamba kumagula ma uchene ka kg kawo, ndikukaphika ndi ana ndikumadya, kukagayisa ndikuphika ndi ana ndikudya, pomwe nthawi ya MCP zinali zovuta. Iyi nde tivomereze kunena kuti alimi ambiri amene analima chimanga chawo atagula fetereza wodula, amenewo adandaula. Koma tikayang'ana bigger picture, munthu wanzeru, olo driver akamayendesa galimoto, amalolera amuphe munthu atanyamula anthu ambiri kuti aseve. Basi ikamayenda imanyamula anthu ambirimbiri. Ukapita ku defensive driving, amakuuza kunena kuti muombeni ameneyo, mumuphe, kusiyana kuti muphe anthu ambiri. Apapa scenario ya chimanga muno mMalawi, ati alire kwambiri ndi alimi amene analima chimangacho ndi fetereza wodulayo, amene ajawo alira. Koma tikayang'ana anthu mmene alili muno Malawi, anthu osauka, kuli bwino tiathokoze amene asisa chimangawo. Apita Mutharika, ziko lanu, a government yanu yasisa chimanga. Mupitirizenso zimenezi mu zinthu zina ndi zina zazing'ono zing'ono, ma basic needs. Zinthu zikudula kwambiri. Anthu amene wawa ndi zisiru, anafika saizi yotenga fete ujeni uyu forex ndikumagulisa iwowo. Forex ku banki ndikumakhala kulibe, koma ndithu maminista akumagulisa forex, president ndikumagulisa forex, ndalama zakunja. Nderero mwayaluka. Ndiye apate mukukonza ziwembu ndikumatenga anthu zigawenga kumasiya kumunda kwanu kuMchinji uku, kwa Mkanda, ati ncholinga kuti ati mupange ziwembu zomupweteka Peter Mutharika. Imeneyo ni mistake, mungoputapo treason chabe. Anthu anzeru tikunena pano ayi mu MCP mo anachivomereza kuti apapa tamenyedwa, ulamuliro uja unali wankhanza uja watha, zijamuka nyada kumakwera magalimoto ma TX zimeja zatha, ndipo wanzeru akabweza galimotoyo. Koma amene alibe nzeru ndi amene ali busy pakali pano kumasintha ma number plate, kumasintha ma chassis number, ncholinga kuti ati galimoto ikhale yache. Ukamangidwa usalire. Anthu ena amene ndikufuna kuti ndialangize mamawa uno ndi ma officials aku DPP amene tsopano mukufuna muwononge zina la president. Ndi apa mwanyamuka tsopano ndikumakaopseza ACB kunena kuti, "Ayi, inu munandilanda ine magalimoto anga, inu munandi, inuyo munandilanda ine malo." Ndikuwuzeni inu a DPP, akuluakulu a DPP, mukuyenera musamale kwambiri. Pamene mwatenga boma ili, sizikusonyeza kuti ati inuyo ndiye ndinu ma champions. Ndikuyamba tsopano ujeni chikhalidwe chofuna kumaononga zina la DPP. Nthawi ino inali yokunena kuti muthokoze Mulungu komanso mumwathokoze Amalawi, komanso mukhale pansi muchite recollect kunena kuti kodi chimene chinapangisa kuti DPP ituluke mboma ndi chani? Zimene zijazo sizikuyenera kuti zibwererenso iya. Amalawi ili pakali pano anachenjera. Tsopano ndipofunikira kuti inu a DPP musamale kwambiri. Kodi zimene zizi mukupanga zikumapita ku ACB ndikumakaopseza a ACB, ma officials awo a ACB yo ndikumathawira mu toilet kukuthawani, inuyo mutabweranso kumene kuja ndi zikwanje zanu kumanena kuti, "Agalu inu, e, paja munandilanda zinthu, agalu inu, mukaona ngati chani, e, boma talitenga." Oh, ndiye kuti aliyense anati azipanga zimenezo m'Malawi munotu zinthu siziyendamo. Ine ndamangidwa mwina kopambana ka 17, koma mukapita ku Area 30 kumumva kuti Kalindo amabwera kuno kumacheza ndi anthu. Kodi ine ndinati ndizipita ku polisi ndikumakaatukwana a polisi? Ndiye kuti zigwira, ndiye kuti tikuononga zina langa, ndikuononga zina langa. So inu, you must lower the temperature kutero kuti mwayamba mwadunyu. And izizi zomanena kuti, "Aye, ife ana adadi," aliyense kuti ndi mwana wa adadi, ndipo mukanene kuti inu ana adadi, abambo anu ndi amenewo? Bambo anu ndi Muthalika? Mukanene kuti ife ana adadi, bambo anu ndi Muthalika? Inu muli ndi abambo anu, munayenera muziasangalira abambo anuwo, osakhala kumaopseza anthu chifukwa chonena kuti ati inuyo ati khandi mwatenga boma. Umene nde uchisiru wapangisa kuti MCP atulukewo. Ndipo ndikupempheni inuyo anyamata awa amachedwa a DPP, makadeti, mutengerepo phunziro, osamagwirisidwa ntchito ndi andale. Mwaona anzanu aja ankanyada aja anathawatu. Amene akaphera anthu alimo muno, amene akapangira nkhanzawo alimo muno, ndi azikazi awo akudyamo muno mu ufulu. Koma ambiri ajatu athawa. Aja mungatumidwa kuchikangawa kuti muzikamupha Saulos Chilima, munampha Saulos Chilima, ana agalu a satana inu. Lerotu mwathawatu sopano, koma musakidwatu. Ndipo ngati a DPP sapanga investigation ya Chilima, kuno kukhala ma demo kumalawi kuno kochita force boma kuti achite commission of inquiry ya special ya Chilima ndi anthu ajawo 8. Uchisiru umene uja usazachitikenso kuno ku Malawi iya. Imene ikhale imfa yomaliza, yoyamba ndi yomaliza kumapha anthu in that way, and izizi zisazachitikenso iya. So chitidwe umene uwa kupanga ma officials ena a DPP omafuna kuti aziopseza anthu mtawuni mu, kumaopseza apolisi, kumaopseza ACB, that is uncalled for, and mukungoonongapo zina la president wanuyo. Nkhani zikuluzikulu zimene ndabwera nazo lero ndi nkhani za mchitidwe wa human trafficking komanso mchitidwe wozembesa katundu, smuggling, pa Kamuzu International Airport. Mchitidwe umene unyasa kwambiri umene ukuchitika ndi akuluakulu a polisi komanso akuluakulu oona za ndege komanso ena akuluakulu akunja amene akumachita connive ndi anthu apa airport, kuchita connive ndi anthu aku Area 30, kuchita connive ndi anyake oyendesa ndege aku Ethiopia, ndikumalowesa munomwe ma Ethiopians ndi ma Bangladeshi, kukhala ngati ndi ziko limene mulibemo security, kumalandira ndalama, kumachita smuggle katundu. Zimenezi zikuchitika pa Kamuzu International Airport, ndipo ni mchitidwe womvetsa chisoni kwambiri. Mchitidwe umene unayamba mu nthawi imene ja mu ulamuliro onunkha kwambiri wa MCP, ndipo izi zikuchitikabe ndi cholinga kuti ati aononge boma la Muthalika, kunena kuti boma la Muthalika sili kuchitapo kanthu. Kodi tu mmaboda mukuchitikanso tu zambiri kupatula ku airport iko. Komano mchitidwe umenewu ndi mchitidwe woopsa, mchitidwe wonunkha umene ukhoza kubweretsa nkhondo muno m'Malawi. Zigawenga zikhoza kulowa munomo m'Malawi chifukwa cha anthu ochepa chabe amene akupanga za uchisiru ncholinga kuti azilemera. So ndinafuna inuyo a DPP muthamangenso, mupite mukaone ku Kamuzu International Airport kuli mchitidwe. Not onlynso Kamuzu, ngakhale kuchileka kuli mchitidwe wonyasa kwambiri. Ngakhale ulu apapa pa Mzuzu apa pamanenedwa kuti pali airport pa, kumene kuso anthu akumasikirako ndege ndikumapanga mchitidwe wonyasa kwambiri wa human trafficking, komanso ku smuggling, kuzembesa katundu, mankhwala ozunguza bongo, chamba mkati. Even olo kumwanza uku kukuchitidwa mchitidwe wonyasa kwambiri. Akuluakulu andale ndi amene akumapanga kwambiri fuel mchitidwe umenewu, koma osawagwira ndi kuwamanga. Kukhala kuti ndi munthu osauka, nthawi zino mutaamanga kale. So ma officials akuluakulu, mayina tili nawo, aku Area 30, apolisi, aku civil aviation, komanso akuluakulu a ndege za Ethiopian, mukumatenga ma Bangladeshi kumawazembesa, kukhala ngati Malawi ndikofikira kuti azikapita maiko ena mutalandira ndalama. Izinso zikuchitika ndi apolisi, tinalengeza kale paja last month. Zikuchitika madera ngati ku Phalombe, ku Mulanje, ku Mchinji, ku Karonga kuli human trafficking. Ku Nsanje mukumabwera anthu muno mosadziwika bwino. Koma muziwe kuti siku lina muzaphesa nazo ana, siku lina muzaononga dziko lanu. Nkhani ina imene tabwera nayo pano ndi madandaulo amene achokera kwa maziphunzisi, apolisi, ame amene agwira ntchito pakana ma clerk, ma OP, presiding officers ndi ma clerk aku MEC, amene agwira ntchito yotamandika kwambiri, koma pakana lero ndalama zawo sanalandire. Ndi ndikumafunsa kuti, kodi inu a MEC vuto lanu ndi chani? Anthu munawatenga kuti akugwirireni ntchito, akugwirirani ntchito yotamandika kuchokera nthawi ija ya registration, verification, pakana ma training onse. Anthu avutika, agwiritsa ntchito ndalama zawo, ndipo anthu akagona pa mphepo, agona masiku opanda chakudya. Enanso anthu amene munachita hire magalimoto awo kuti anyamule ma ballot papers, pakana lero anthu onse aja simunapase ndalama. Anthu simukudziwa kuti pamene popo mukuononga integrity yanu mutayendesa zisankho mwabwinobwino, koma lero limukuzunza anthu. Zimene zizi anthu ambiri akudandaula, akumayimba amafoni kwa president wawo kukudandaulani inuyo aku MEC, mchitidwe umene mukupanga wowazunza anthu. Zimenezi sizikukhala bwino iyani. Anthu ena amene ndikufuna kuwalirira lero, nawalirirapo koma ndikupitirizabe chifukwa mafoni akubwera ambiri, ndi alimi a fodya amene fodya wawo pakana lero sanagudwe, ndipo ena amene fodya wawo anagudwa pakana lero sakulandira ndalama. Kuteroko kafukufuku ali mkati, ndipo ife tampanga kafukufukuyo. Papezeka kuti makampani ambiri amene amagula fodya anabwerekedwa ndalama ndi MCP, kuwauza kuti atifuna tipangire kaye kampeni, tizakubwezerani ndalama. Pajatu anali pa pulogalamu yowinanso, ndi paja amanena kuti a ogwira ntchito ku NOCMA ndizakuchosani ntchito ndikawina. Edi wawere toliro, wawere kaganiziro kache amaganiza ngati mwana bwachi. Choncho makampani amene amagula fodya anatengedwa ndalama ndi MCP, akuluakulu a MCP, kuti tizakubwezerani. Lero fodya uja ndi amene alimi agulisa, koma akulephera kuti alandire ndalama zawo. Ena akulephera kugulisa fodyayo, ali mabero mabero m'manyumba mwawo, ma warehouse yawo. Ndi nkhani yomvetsa chisoni kwambiri. Choncho mukuyenera kuti inu pamene mwatenga boma ili, boma limene mwalitenga ndi mavutuli, mukuyenera kuti mukhale ndi machawi, muyang'ane ma sectors amene watanenawa. Muyang'ane za ku Kamuzu International Airport, muyang'ane za ku MEC, muyang'ane za alimi amene akuzunzika muno Malawi. Tikuthokozeni kuti chimanga chasika komanso forex yasika, koma muli ndi zambiri. Komanso muchite check mu DPP mwanumo, muli ma individuals ena, anthu ofoira kwambiri, amene akufuna pano kuti ayambe mchitidwe wonyasa kwambiri, mchitidwe wama ati wamakadeti umanena kuti ife ana adadi. Muyambe kupyangira zinthu, muyambe kuwasiya anzanu miseche mkati, muzimenyana. Anthu inu Alomwe, anthu Alomwe, Alomwe ndi anthu amodzi, koma ayi, mukufuna muzibweresanso zomwe zija zosankhana mitundu, zomafuna kuti anthu ena achi azikhala pamwamba kuposa anzawo. Kwazunzikatu maziphunzitsi, kwazunzikatu apolisi, kwazunzikatu ma individuals muzina la ndani? Muzina la DPP. Musayambe ayi, mumutenge wina aliyense on board. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza village, TA Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.